super. To je samo grevanje? Ja. Se slišva? Slišva, je? Dobro, dobro. Kar tiš do konca. Odlično! Ta breztežnost je po tem klancu. Wow, super! Super! Sam, ko speleš, takrat te mačken... Služben avto bolj. Ja, služben, ja. Ne, tu je... Jaz sem kot otrok skozi hotel, da bom vozil. A res? Ja, ja. Rok, hvala za vožnjo. Čudovito.